Ja sam Hari Herak, dolazim iz Poreča, mjesta turističkog u Istri. Ljubav prema psima sam naslijedio od mog oca pokojnog Ivana, koji je bio pasionirani kinolog i lovac. U samom uzgoju sam postigao iz moje uzgajivačnice 2 svjetska prvaka, to je Estot Heraka, koji je bio šampion hrvatski, talijanski, internacionalni i svjetski u radu i vice šampion svijeta u eksterijeru, znači maksimalno. Drugi svjetski prvak moj je Epaniel Breton Grilo od Heraka, koji je isto bio svjetski prvak, s tim više što je pobjedio svjetsko prvenstvo specijalizirano za Epaniel Bretone u Francuskoj. Pored toga sam imao niz drugih šampiona iz moje uzgajivačnice, tipu Extreme od Heraka, Edit od Heraka, Brika od Heraka, Bri od Heraka. Masom su bili šampioni internacionalni, hrvatski, talijanski, a većina njih je apsolutni, šta znači u radu i eksterijeru. Ne radim puno legla, pošto stalno takmičim, pa sam zbog posla, zbog utakmica bio odsutno od kuće, pa mi je to problem uzgajati puno pasa i voditi brigu o njima. Pobjedio sam sve što sam moglo pobijediti, od kupa, znači državnog prvenstva, kup Mediterana, balkansko prvenstvo, kup Europe, jedini sam pobjedio 3 puta, svjetsko prvenstvo sam pobjedio specijal teacher, specijal Breton, setter, kup Europa setera sam pobjedio, znači ne znam šta još, mislim da nema niti jedno takmičenje koje bi trebao pobijediti. A evo, pored pasa imam i ljubav prema pticama grabljivicama. Do sad sam lovio sa sivim sokolom, sa jastrebom, kokošarom i dosta sam lovio, pa me sad izazov veliki sa orlom. To mi je već drugi orao koji posjedujem. Ovo je ptica od ove godine koju sad radim, sa kojom sam jako zadovoljan. Zove se Ela i nadam se da ću imati dobre rezultate sa njom, pošto vidim da sad do sada jako dobro me sluša. Način života je vrlo težak jer sam puno na kotačima, puno sam u kombiju, ja živim u tom kombiju sa mojim psima, znači dnevno i noćno znam šta rade, kakve probleme imaju. Prije, dok sam takmičio u punoj formi, smo radili godišnje od 60 do 80 tisuća kilometara kad smo radili što u treninge, što u takmičenja i tako, znači jedan veliki broj kilometara na kotačima. Prošao sam cijelu Europu, znači Grčka, Španija, Danska, Belgija, Francuska, Poljska, Češka, Slovačka, Italija, ne znam sam spomenuo, Francuska, Belgija, Holandija, znači sve sam to prošao i svaka ima specifičnost za to takmičenje. Znači jako puno kilometara, jako puno terena sa tim psima. 26 puta sam pobjedio što europsko, što svjetska prvenstva. Mislim da nikad niko u svijetu to nije tako pobjedio, ni jedan takmičar što ja znam. I sve sam pobjedio više puta, znači više puta sam pobjedio Sveti Hubert, više puta sam pobjedio njemački ptičar, Epaniel Breton i druge, znači jedna brojka koja je poznat. Praktički u 40 godina bavljenja kinologijom, znači skoro svaku godinu sam pobjedio svjetsko prvenstvo. Mislim jedna brojka impozantna koja, kažem, je...